Inche chingoko mbwate, lakini bono onde taiyo nonya ogombora nonya erieta. Eh. Naki okorokwa? Inche nkorokwa Joyce. Okorokwa Joyce? Eeh, ase ege okorwa Getembe chicken dealers, eeh. Bono chingoko tobwate, chia ekienyeji, tobwate improved, tobwate chie ex layers, lakini biashara kora ki? Mbiyo. Oengeti eshida ng'ai ere? Shida bono, shida bagoteba chibesa nchiyo, Besa nchiyo. eh, pesa nchiyo Kenya. Igo Ruto inka? Out. Eh? Out. Ng'asoe? One term. Ng'o ogosoa? Oyo ogosoa, oyo ogosoa bono tingomanya, gose wananchi wataamua. Aye ng'ochi goakera? Inche timbwati nonye ecard, tindabwata nonye ecard, eh, lakini ngochi ngobwate ecard nkomanya rituko erio ngoakera ng'o. Okay. Lakini ere one term. Nokora abangwana ba opposition, mbabwatane bakomoerio gose mbatigane kaa? Bagotigana pi. Bagotigana? Nabo bare amo? Yaya, mbari amo. Nonya niga buna tore iga buna tokoonia chingoko, eh, tobwate egento gekorokwa ecampaign, totagete echairman, totagete secretary, totagete treasurer, eh. Bono iga tobwate naintwe intwe naintwe ecampaign, eh, in 2 weeks ago, eh. Mbuya mono sana omong'ina, all the best ogosaba chingoko chianigwe. Lakini bono nere one term. Ere one term? Eh, ochire ka. Simba one term? Eh. Inki akora? Ng'o agachete aa? Ng'o agachete iga? Eye ne dona. Togosusa omouko juu. Eh. Soma huko. Bono agachete aa? Ah, eye ne Dona. Dona. Oh. Maps. Soma huko. Igo ere one term? One term. Out ni isiko. Soma iko huko juu uangalie nani alituchangea hapa. Sio Simba Arati. Ng'o ogosoa? Eh? Simba gakoenda? Timanyeti, oyo okoereta. Lakini ere one term. One term. Mbuya mono sana omong'ina. Ochire.